Sudah siap, oke bo. Siap, oke bo. Siap, oke bo. Selvitan, Selvistan. Siap, oke bo. Masih ayong kile. Setelah aku siap, oke bo. Oke bo. Waknya bo. Oke no. Nafsi ini kan oke bo. Hiat yêu bo. Lăng baru tui nè. Bilang lại điểm kinh baru tui nè. Tui gần đeo đeo. Bị wat chuẩn wat thì lăng. Wa pun kame điểm kinh. Này chỉ lăng. เสียงชัดเจนไหมครับโยมก้อย โอเคนะถ้าเสียงโอเคก็เป็นนั้นว่าจะได้พูด understand voice okay or not Sally บุญปิงโอเคบ่เสียงโอเคบ่Saya Mi Wandi Oke Bo Wandi Selamat malam Selamat malam pada semua yang hadir walaupun malam ini lambat sedikit dari dulu 5 menit lah kita janji pada pukul 8.45 tapi kita kena sembahyang Dhammacakkappavattana Sut malam ini kita ambil masa yang lebih panjang sedikit so saya maafkan lah tapi tak apalah ada banyak lagi yang sedang mengikut pada malam ini so yang sedang tunggu ceramah atau cakap-cakap dari saya yang beragama lain dari agama Buddha, ada yang agama Islam atau agama Kristen atau agama mana pun tak apa, yang beragama Buddha kita akan baca Arahang Samma dahulu, Arahang Samma Sawakato Supatipanno dahulu. Yang lain agama harap Anda bersabar sesaat 2 saat atau 1 minit atau tak sampai kita sama-sama yang beragama Buddha baca Arahang Samma Sambuddho Bhagava Buddhang Bhagavantang Abhiwademi Swakato Bhagavata Dhammo Dhammang Namasami Supatipanno Bhagavato Sawaka Sangko Sangghang Namami Namayang Buddhassa Bhagavato Pupapan Kanamakarang Karomase Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa Masih Yuyun yang di sanaขอบคุณนะญาติโยม Thank you a lot of devotees who listen tonight. Terima kasih semua yang sudi mendengar pada malam ini. Tadi ada acara sembahyang agak lambat sedikit. So malam ini
Saya nak cakap sedikit-sedikit macam biasa setiap malam, macam dahulu yang kita pernah dengar. So ini hari saya ada jemputan dari grup sebelahan, dari grup Indonesia, grup yang mau saya mencakap tentang doa untuk orang tua yang sudah meninggal. So tadi jemput dari Medan, dari Jakarta, dan saya bercakap hal ini khas untuk kawan yang tinggal di Medan. Yang tinggal di Medan tadi sudah baca doa untuk orang yang meninggal dan pelimpahan jasa kepada mereka yang sudah meninggal. So pada malam ini saya akan cakap sedikit tentang apakah yang orang sudah meninggal mau. Orang meninggal, bila mereka sudah mati, apakah mereka mau lagi? Apabila mereka sudah meninggal, apabila mereka sudah meninggal, mereka mau kita dimaafkan. Mau dimaafkan. Yang kedua, mau dicintai, atau dicintai atau respect dia respect orang meninggal. Dan ketiga, bagi menguruskan jenazah mereka, bagaimana mau menguruskan jenazah mereka. Dan keempat, mereka ingin membahagikan harta yang ada di belakang mereka, harta yang mereka tidak dapat membawa. So number 5, mau menyimpan perkara yang sulit, tak mau bagi lain orang tahu. Jangan bagi tahu perkara yang sulit atau perkara yang tidak mau dikasih tahu orang. Lepas itu mereka ingin macam mana cakap sebab bahasa ni bahasa Siam, nak jelaskan dalam bahasa Melayu ni kurang, saya sudah cakap kurang pandai. Mau bagi cinta mereka yang lebih. Apabila mereka sudah meninggal, mereka mau yang lebih, tinggal ada selalu bergaul dengan ahli keluarga, bagi bersatu. Lepas itu mau perlimpahan jasa kepada mereka. Ini dari buku, saya sudah tulis, prepare untuk cakap, bukan malam ini, tetapi saya sudah cakap mau bercakap pada lain hari, tetapi saya diundang untuk bercakap tentang hal ini. Saya terpaksa ambil ini. Jenazah mau mereka dimaafkan
Kadang-kadang kita tidak mau memaafkan orang. Tidak mau memaafkan. Sedikit-sedikit pun kita tak mau maaf. So, kita mau memaafkan walaupun jenazah sudah meninggal. Orang yang belakang mesti mau memaafkan. Maaf saja. Kadang-kadang kita pijak kaki kawan, tak mau maaf, tengok muka lagi. Tengok muka, macam nak bertengkar dengan orang. Ni maafkan. Bila sudah jadi jenazah, jadi sudah meninggal lah, senang cakap. Mau dicintai macam kita dicintai semasa kita berada yang masih hidup. Saya pernah cerita kepada orang tentang orang yang beristri 4. Orang yang beristri 4. Istri di sini kita terlalu sayang. Istri yang pertama kita terlalu sayang kepada mereka. Sayang macam mana pun tiap-tiap malam kita mesti pergi cari dia. Istri yang pertama. Istri yang kedua, kurangkan sedikit yang kita sayang. Kita memang sayang, tapi tak semacam istri yang pertama terlalu sayang. Istri yang kedua, kurangkan sayang sedikit. Istri ketiga, kadang-kadang pun pergi cari juga. Kadang-kadang pun tak pergi cari mereka juga. Kadang-kadang ada. Istri yang keempat, langsung tak ambil tahu. Langsung tak nak ambil tahu, tapi dia hanya sebagai istri nombor 4. So, ini maksud istri yang siapa yang beristri 4? Apa maksud istri 4 ini? Istri yang pertama bagaikan tubuh badan kita. Tubuh badan kita selalu manjakan terlalu lebih. Kadang-kadang kita tengok, badan kita, tubuh badan kita, kadang-kadang tak cukup telinga, tak cukup cantik. Kadang-kadang orang kata tak cukup cantik. Pergi buat sana, pergi buat ini, buat mata bagi cantik, buat mata bagi kurui-kurui kecil-kecil. Tak tentu kita terlalu sayangkan badan kita. Apabila kita mati, istri ini tidak akan ikut lagi. Kita akan ikut kita pergi. Sepertilah badan kita bila mati sajalah. Itu istri yang pertama kita terlalu sayang. Istri yang kedua, tak apalah. Istri yang kedua yang kita sayang tak lebih kurang dari istri pertama, seperti harta benda kita. Rumah kita, harta benda kita sayang. Kita pun tak boleh bawa pergi juga. Tak boleh ambil pergi ini harta. Yang pertama tubuh badan kita atau bagaimana. Yang kedua harta benda kita. Harta benda kita. Istri yang kedua macam harta benda kita. Istri yang ketiga, istri yang ketiga seperti mak bapak kita. Istri yang ketiga seperti mak bapak kita. Mak bapak kita, walaupun kita sudah meninggal, mak bapak kita akan membaca pelimpahan jasa kepada kita. Dan berapa orang yang yang ingat kepada mak bapak kita. Berapa orang yang kata, bila mak kita meninggal nanti kita akan buat selalu pelimpahan jasa kepada mereka selalu. Kadang-kadang kita buat lupa, atau kadang-kadang kita ada hal mustahak, kadang-kadang kita tak dapat membuat, tidak dapat membuat pelimpahan jasa kepada mak bapak. So, saya pun selalu cakap, bila orang datang ke sini, saya cakap, mak bapak kita
bila mereka sakit, mak bapak kita perlukan kita pergi tengok, walaupun di hospital atau di rumah. Dan kadang-kadang di hospital kita pun pergi tengok. Bila sudah pergi tengok siap, sudah cukup masa kena bawa balik rumah, mereka pun meninggal. Apabila mereka meninggal, kita akan menjaga mereka, bawa mereka, hantar mereka ke kubur seperti biasa, seperti orang lain juga. Ini harapan mak bapak kita. So isteri yang ketiga dan isteri yang keempat, kebaikan atau kejahatan kita saja kita boleh bawa pergi. So ini 4 isteri. Pada malam ini kita tahu apakah 4 isteri. Isteri pertama seperti badan-badan kita, tubuh badan kita, nanti saya ni pun sudah kedut-kedut sedikit, saya pun kena pergi jaga dia, pergi renovation dia, buat bagi macam dulu, bagi macam budak-budak dulu. Tak boleh, kita pun tak dapat lari dari ini, lari. Orang kalau nak tengok orang pun dalam 7 tahun kita akan berlainan dari dulu. Macam budak, bila cukup 7 tahun dia akan tukar. Bila cukup 7 tahun lagi dia akan lebih tukar. Bila cukup 7 tahun lagi akan tukar. Macam saya lah, sudah umur 40 lebih, macam ni lah. Nanti tak cantik lagi. Tapi ini badan kita tak boleh bawa pergi mana. Yang isteri yang kedua, harta benda kita. Nak bawa pergi pun tak boleh. Orang yang selalu cari uang, cari pun nanti tak boleh bawa. Yang kalau boleh bawa pergi pun hanya sampai di hospital saja. Cari banyak-banyak pun boleh ambil pergi sampai hospital, tak boleh ambil pergi banyak. Walaupun kadang-kadang kita ada pernah lihat kita ambil duit main buku dalam mulut mayat. Bila sampai sana pun bakar pun dia pun tak boleh ambil pergi. So isteri yang ketiga yang seperti mak bapak kita buat pelimpahan jasa bagi kita selalu. Dan isteri yang keempat, kebaikan atau kejahatan yang kita buat di masa ini saja. Harap kita berbuat baik banyak-banyak. Ada orang yang tanya saya, bila mereka sudah meninggal, di manakah mereka pergi? Senang saja, tengok asap naik atas. Kalau asap naik atas, kebaikan, bawa hati kita naik, kita akan pergi sana. Kalau kita buat jahat, mungkin macam kita turun bawah. Kebanyakan orang turun bawah. Saya nampak orang turun bawah banyak. Mereka akan tanam atau bakar dan buang laut atau simpan di mana-mana. Ini terpulang kepada mereka. So saya cakap itu tentang sedikit pada malam ini. Lepas itu nak cakap tentang jaga harta. Itu bila sudah jadi jenazah, mereka mau jaga harta. Harta ni takut juga. Bila ada harta ni, kita kebanyakan bertengkar. Mak bapak belum dibakar atau dikebumikan, kita sudah bertengkar tentang harta benda, mustahak sekali. So kadang-kadang jenazah mau
kita tak mau cakap tentang hal sulit mereka. Kadang-kadang jangan cakap hal sulit mereka. Hal kejahatan mereka jangan kita pergi cakap. Jenazah mau bagi kita yang bagus. Ini hari aku buat apa? Ini hari saya buat apa? Yang bagus. Fikirkan. Kalau kita bagus, okey, bagus. Tak apa. So, ini macam sedikit bagi saya, bagi penunjuk yang di sana ini khas untuk jenazah yang tidur tiada bernyawa di sana di Medan. Dan terima kasih lagi sekali yang menjemput saya untuk memberi cerahan sedikit. So pada malam ini saya berakhir di sini saja so saya cakap sedikit pada Inggris. Cakap Inggris ni tak pandai tapi kena cakap juga. Thank you all of devotees. Thank you all. Thank you because tonight I have invite from my friend at Jakarta for talking about those who passed away. But I don't know for who. But I look at my Facebook today. My friend Paul, my friend Paul have passed away. So just now I'm chanting Dhammacakkappavattana Sutta, then transfer merit for her already. So that is a little bit I talk to you tonight. So tonight I talk about those like who have four wives. Too many. I think too many. The first wife is like you have to love with the first wife. The second, the third, sometimes you go and find or not find. The fourth wife is sometimes only you know she is your wife, but you don't know to take care already. That means we have 4 wives. What is 4 wives important to us? Tonight in the story is like the first of wife is like our body. Like our body, we all too love our body. Some cannot control. Some cannot control our body. So our body, our skin not same like my skin also same not like young already. Now I old already. You must go and take care our body too much. When you die already, you also cannot control. You also cannot bring it to anywhere. Only you can go and memorial and burn of our body. So this is the first of wife cannot follow us. Cannot follow our body. Cannot follow our heart. Some example said, don't you own. Also cannot much own because this is a life. Like old already, you cannot control your body. That is the first wife. Then the second wife is like our harta, our money or something like our house or car or whatever. Whatever we have happy sometimes only can use the house or our thing. Okay, this is my friend from
from Europe สวัสดีครับคุณวน I'm talking this a little bit English sometime please advise me if I'm speaking no good you can tell me I also need to learn some of English and thank you for coming and visit so then is okay we talk about our have car house or bungalow we have happy time only few time only nobody can bring it when you die already also cannot bring it anywhere so that is like second wife and then third wife is like our parent like our mother when mother thinking mother is can transfer merit to earth every time when we are pass away but who thinking to the parent more a little bit people only thinking to the parent so that is like transfer merit our parent can do anytime but us sometimes must wait until cannot go anywhere cannot go and see after pass already waiting your merit transfer merit no like this year no have transfer merit because of have COVID time cannot go anywhere like this year I also cannot go to Nirvana so that one is a third wife the fourth wife is like what are you do good or no good that is your karma maybe you do more for good thing when you do good thing more your karma is good so you can bring only these two things in your life only two things die and only good thing however you big however you are bad also nobody can take it only yourself and can bring your karma can bring your what are you doing do you do the good thing or do the bad thing only two things so that is like four of the wife so a little bit can let you know tonight then thank you so I said already my English is broken English some they understand some no understand but some thank you those who still listen now tonight still have 27 people looking at me looking at my Facebook so some they are looking until finish some they are not looking never mind it's up to them only my job is only talking thank you Chin Lao Mickey also same there from Penang my Facebook I know from last week my Facebook they follow from India one of Denmark one of Taiwan not only one many of Taiwan in Indonesia Medan and Singapore Japan also same so if they are listen they do good karma for them so tonight I go to talking in Hokkien when on Hokkien maybe some in Medan can understand Hokkien Ko Harry Walker so some in Taiwan also they understand Hokkien
in Penang, Kedah or Kelantan, but some slang is not same, so it's okay. But some of Chinese also they say they are not understand, but never mind, just listening until finish. So คำเสียเนาะคำเสียหุดปิ้วกิแม่ลังโกใจตันเดียวไอเทียว่ากงอัวว่าขัดเจกินยิดเหลี่ยมเก่งจีตามโปบาไซสัมโปยิดนี่ลังเหลี่ยมธรรมจักรปวัตนสูตรธรรมจักรปวัตนสูตรเนี่ยเหยียดเตียมเสียจัปโตชิดเลจีกี่แล้วชิดเลจีแล้วก็เจเสียนตามโปแล้วก็ชิดเลจีแล้วก็ขวางเตียมเสียงแล้วอีหลังก็หลายกงว่าจิโนกูว่ากงว่าไม่กงเจว่าใส่ว่าโกกะอีหลังกงแล้วกิมแม่ไออูไลฟ์เฟซบุ๊กแล้วก็ว่างามกินจิตว่าเส้นหัวเป็นยูทีอินโดนีเซียนะอินโดนีเซียแล้วก็อีกงไอเทียหลังกวยซินเหลี่ยมเก่งโอหลังกวยซินแล้วงามว่าหัวแล้วที่เฟซบุ๊กว่าเราเป็นยูสิเราดีวอติสเท่าชิเลตีเมดานนี่เป็นตีเมดานนี่เชื่อว่ากี่ติงดาวแต่อีปอๆกวยซินว่าของโอแต่มาว่าเหลี่ยมเก่งแล้วหอยเสียงหัวอีหลังแล้วทีเลโซคำเสียโน devoted from Jakarta and Medan โซกิเมลังเอทันเทียเก่งแล้วว่าไอ้กงสีหลังกวยซินแล้วไอ้ตันฮามิหลังกวยซินแล้วไอฮามินะหลังกวยซินไอหลังโทกงโทสอรี่ทอริชีเอทางสีลังตีอาบอยซีเต็มเสียลังอาบอยซีเต็มเสียลังบัดกงโทสอรี่แต่ปีอีโกยซินขี่แล้วลังคนเตียวไอขี่กงจิกูนอกูกาอีกงโอสอรี่ละเป็นยุกินยิดลูกขี่เท่าเซ็งกินยิดso nama tak dapat dengar berkaliนี่ควัน thank you Maya Miki ปุริดามาเขากงหลังกวยซินแล้วไอฮามิหลังกวยซินแล้วอันแล้วกงไอหอรูหลังโทสอรี่กวยแล้วเตจีอีหลังกวยซินแล้วหลังไออีหลังไอsayangอีหลังอย่างก็ respect อีหลังจีเออุลินุกว่าลังกวยซินเตบอยแล้วชุดส่วนแล้วลังกี่ respect เหล่าหลังเรื่องกี่ respect หลังอุลิหลังกงปันตังหลังกวยซินเบไซคีใจปันตังฮามิต่างสีปุ่นแต่เตียวไออุปันตังสู่ภาษาต่างสีอีหลังขี่แล้วกวยซินสอใจตุยหลายโบมีโฮเซทีเลฮันในควันปุ่นเบลกินโอเคลุดไอปันตังเมนขี่ปุ่นเอไซภาษาว่าปัดขวาอีหลังโอขี่แล้วนะขี่แล้วตุยหลายอายาพอทันชวนนะสินกูโบโฮนะโบโฮเซตุยหลายขี่เมนขี่ฮันในควันเบลกินเท่าลังเปย์ respect เปย์ respect หออีฮันในควันบนเอแล้วลังเสียวกินอันยิดอีหลังชุดสัวคือกินอันยิดลังอีหลังกวยซินแล้วลังเปย์ respect หอจีนะโซแล้วก็เตซาลังกงอีหลังกวยซินแล้วหอลังเทคใจจัวไอคิวสัวไอคิวอีหลังสินกูอันจัวไอแหกว่าชาอันจัวไอชิเลปังฮัมมิกว่าชาโฮกว่าชาฮูเลเสียมเตอีหลังกว่าชาชิญญาซุยนะต่างสีบนโอชิญญากุยบนไอสับปีหอยอีหลังสีชิตาวเนี่ยเบลกินโซอีหลังของไอคิวสัวไอชุดไอคิวหอยหลังโฮเซซุยหอย
แล้วก็เตซาอีหลังกวยซินแล้วกวยซินแล้วไอหออีหลังเอเฮียวก็แก่ห้อยนะแก่ห้อยจินยาเอลกินนี่แก่ห้อยจินยาเอลกินนะสิลังโบก่อโฮเซแก่ห้อยนี่โบกองโฮเซโฮแก่ห้อยลังเกียซุนแต่เตียวอูสูโซจิเลกวยซินนี่หลังแล้วอีเสียวหออีเสียวหอลูหลังอาบอยใจก่ออีหลังอีแก่ห้อยภาษาลังอีป้ามาโจแล้วป้ามาช่วยหลายแล้วโอ้แก่ห้อยอันนี้เจชุนหอลูหลังวิตังสีแก่ห้อยนี่ว่ากองแก่ห้อยน่ะสิบัวเขาไอ้แก่ห้อยบัวเอากินลังแก่ห้อยสิกงลังอีสินกูลังอีที่เล่มิเกียrest in the peace เนี่ย thank you rest in the peace thank you เจกูว่าหมวยคุยหนาลังแล้วกินยิดจะมีสูตรเตียวเสียริบที่กอง rest in the peace อีหลังกองนั่นนี่กวนบีที่เลก็สู่ลังเอใจแล้วอันจัวไอ rest in the peace ไอ rest in the peace ลังเอเฮียวก็แก่ห้อยนะอูเลลังป้ามาอีหลังบ่อยชุดสัวบนอีหลังเกียซุนลาวันแล้วเกียซุนไอแก่ห้อยแล้วโอ้ไอปุ่นแก่ห้อยแม่โหลังค่อยสิแล้วโบคำบัดจิวไอขี่บนไอยาโบซองเนาะโซแล้วก็เตโกเคโกนี่น่ะอีชุดน่ะสีลังค่อยสิแล้วตังสีไอไม่หัวหลังใจเจมีเกียเตี้ยคำฉุยมั่งตำโปโออีหลังแก่ห้อยอีหลังอิสูอีหลังอูกุยปาเชงอีหลังอิสูลังไม่หัวอีหลังใจลังสีไอหัวอีหลังใจปุ่นไอหัวหลังใจอูเลลังไอหัวหลังใจไออูชุนแก่ห้อยโบแก่ห้อยตังสีโซเตโกเตอิยีซาสีโกลักเตลักนี่อีกองหัวอีกองน่ะสีสีแล้วนะสีอีสีแล้วไอหอลูหลังเสียวกินนะยิดลูโจเตโฮหอลูหลังโจเตโฮอีฮามิเกียลังเสียวเตโฮนะสิโจเตโฮซึ่งกินยิดลังว่าเตโฮว่าอีกองหัวอีกองเก่งตำโปนะอีกองเก่งเสโจลังซิมกองเก่งนะแล้วก็เตลักเตชินโซอีหลังตันเดียวหอลุลังเตสายังอันจัวสายังอีหลังเสียงก็อูตีเตรียมเสียงบนโหกวยซินนี่บนเสียงลังเสียงสายังลังแล้วก็โกชิหังอีหลังไอโอลังหับจกจูฮามินะสิลังบุหับจกขังคอลังกะกี่หลังจูหลายหลังตังสีอุสาหลังสี่หลังปุ่นเบหับจกว่าชุดหลายfamily ว่าจิญญาหัวฮีภาษาว่าหลังไอ family จิญญาหับจกจูฮามิตังสีปุ่นอุตังสีกองหัวปุ่นโบงามตำโปปุ่นโอเคเจียวกงหอลุหออีหลังหอกากีหลังหับจอกขี้ลายแล้วก็กวยซินนี่หลังนี่ตันหลังหอลุหลังโจกงเต็กหออีหลังนะโลหันิควันตำโปแล้วตามาว่าก็จังกาหลังตามาก้องวันหน้าก้องหมอกี่แล้วสิจังกาลังอูควินซีลังอูซีเลบอลังอูซีเลบอเท่าชิเลบอเตยีบอเตซาบอเตซีบอเตซีอูชิลังอีกองไอกวยซินนะหลังไอกวยซินแล้วเท่าชิเสียวเตียวอีบออันนี้เจอูบอซีเลแล้ว
อีตุ้ยขีหมวยอีบอเตสายังอีบอน่าสีว่าซีแล้วลูไอโจฮามิลูซีลูสูละเท่าจิเลปอของอันนี้วันลูซีลูสูบุกวนหวยว่าโอเคเตอิบอเตสายังกงอันนี้วันไอยาเบเตยีบอปนชาปโตลังสายังมีปนหอมีปนหออีแล้วอีกงนาสีว่าซีนี่รู้อันจวนนี่ต่างสีปนหอรู้หัวฮิจิแอตัมโปอย่างแก่ห้อยแก่ห้อยอูแก่ห้อยจูหอรู้หลังหัวฮิตัมโปหอหลังแก่ห้อยอูลุยละกงอูลุยเองหลังชัวหลังกี่เก่าก็โลกุนชูเนี่ยแล้วก็เตซาบอกงว่าหอยเสียงหอรู้หอยเสียงหอรู้กวดน้ำหอยเสียงทันโจกงเต็กหออีจิเลเสียงก็ลังให้เราเป็นเราโบตีสีปนโจหอลังตีสีปนโจหอลังแล้วก็หอยเสียงหอลังตีสีติเลเตซาบอเตสีบอนี่เสียงก็ลังโจมีเกียลังเกียบโจฮามิบนโฮลังไอโจกงเต็กเจมาทันเกียโนหังคีจิเลจิโฮจิเลติโบโฮมีเกียโซกิเมว่ากงฮันนี่ควันตัมโปหอรุลังใจจิเลลังโกยซินนี่ลังไอฮามิตั้งสิปนโบทันนาสีทันใจกี่แม่นาสีใจแล้วปนโหละเนาะกำเสียเนาะรู้ลังโกตันเดียวโกใจไอ้ของเสียมอ่อนตำโปะเฉะตันได้เสียมไม่ลังของว่าปุระจะมีสูตรเนี่ยเตียวไอ้ของอันนี้เฉะแล้วต่างสีว่าปนอาแม่ว่าปนกงหกเกียนหัวก็ไอ้หลังไหลเหลี่ยมเก่งแล้วอันชั่วไอ้ของเสียมอ่อนนะโบลังเทียsau khi mẹ bốn chiều ai con họ y lăng ai họ y lăng thanh thiên tam bộ hàm mỹ chỉว่าconกินจิตนะเพราะว่าconกี่họรู้หลังใจแล้วหามมิมีเกียโหโบโหเนาะรู้หลังกะกี่เกียเสี่ยวหัวโซว่าไอ้กี่กงเสียมหัวตำโปนะหามมิหลังตันเดียวมาตันแล้วเทียเบี้ยวเทียมาเสียวก็ลังเจเสียนกี่แล้วนั่งโจโหสูตายิดนะเจปอซีสิวกายเจเซียนบนอูกงติกแล้วโซฮันในควันเนาะโซกิเมว่าไอ้กงตำโปเสียมหัวเนาะขอเจริญพรญาติโยมที่รอรับฟังรายการธรรมบรรยายหรือว่าการสนทนาธรรมเล็กๆน้อยๆแต่ละคำแต่ละคืนในระหว่างที่โรคระบาดของเราไม่สามารถที่จะไปเที่ยวได้นี่ก็ยังไม่กี่คนที่รอลุ้นบางคนก็รู้ฟังมั่งบางคนก็ไม่รู้ฟังมั่งก็ดีแล้วนะถือโอกาสดีสำหรับเราที่ได้ฟังแต่วันนี้ก็เพราะวันนี้เป็นวันพระพอมาวันพระแล้วก็ต้องสวดมนต์ธรรมจักรธรรมจักรก็มันยาวเลยก็ลองพันกินเวลาไปสักนิดกินเวลาสักนิดขอบคุณนะน้องๆเทโยญาติโยมเทโยโยทางบ้านคอยฟังตามสบายนะตามสบายทำให้สบายที่สุดนี่เราสามารถทำได้เพราะที่นี่ก็ได้คุยทางเพื่อนที่โยอินโดนีเซียแล้วก็มีดันเนาะเขาบอกว่าให้พูดกับเกี่ยวกับเรื่องศพเกี่ยวกับเรื่องคนติดตายคนติดตายแล้วตายไปหวังอะไรมั่งตายไปเป็นพี่แล้วต้องก็อยากได้อะไรอยากได้ความเคารพอยากได้รับการอภัยบางทีเราไม่ค่อยให้อภัยซึ่งกันและกันไม่ค่อยให้อภัยอันนี้เราครับถือว่าเขาได้สิ้นไปแล้วก็เป็นศพแล้วก็ให้อภัยก็บางสิ่งบางอย่างควรให้อภัยซึ่งกันและกันศพอยากได้ความรักความเคารพ
เห็นไหมเวลาคนนี่เขาตายแล้วเขาให้ความเคารพหน้าที่สุดท้ายในขณะนู้นและขณะนี้และมาให้ความเคารพแล้วก็ศพนี่อยากจะให้จัดเรื่องศพที่ดีจัดให้งามที่สุดอยากได้พนันมาเขาสิ้นไปแล้วเขาอยากได้ไม่มากอยากจะให้จัดงานเรื่องศพให้เรียบร้อยบางคนก็ไม่รู้จักจัดงานศพไม่สมไม่ควรแต่ว่านี่ศพอยากจะให้จัดงานให้เรียบร้อยแล้วก็ศพนี่อยากจะให้บริหารเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สมบัติบางคนก็ไม่บริหารทรัพย์สมบัติพ่อแม่ของเรามีสมบัติมากมายไม่รู้จักบริหารอยากจะให้บริหารทรัพย์สมบัตินั่นนะคนเกียสุดาจักบากีโนkadang-kadang ada masa tengok tak apa kita ada masa pun tak apa boleh nanti boleh dengar lagi คนดีเขานิมนต์ให้พูดนะนี่อยากจะจัดเรื่องทรัพย์สมบัติอยากจะให้เก็บเรื่องอยากจะให้เก็บบางเรื่องที่เป็นความลับบางความลับเราต้องเก็บไว้บางทีบางอย่างเราก็ไม่จำเป็นต้องไปพูดเช่นความชั่วของเขาก็อย่าเอาไปสนใจให้คิดว่าเขาเคยได้ทำความดีให้กับเราในขณะนั้นก็ได้นี่อยากให้ความคิดถึงและความประทับใจเราประทับใจอะไรมั่งกับเขาศพที่เป็นศพเลยอยากให้เขาประทับใจทำอะไรให้ประทับใจบางคนก็บางงานศพบทจุดโปรดังนั้นเขาประทับใจคนตายอยากเล่คนตายอยากเล่แต่จริงไหมก็ความประทับใจของเราเรางานศพเขาดังที่เราได้จุดโปรหรือว่าห้าหนักหลงเสียงดังมางานบางทิ้งบางงานนี่ก็ทำให้เขาประทับใจทำให้ศพประทับใจแล้วก็ศพนี่อยากจะดูแลคนที่รักและห่วงใยอยากจะให้รักและห่วงใยยังอะไรมันก็ต้องห่วงเป็นห่วงเขาอยากจะให้ยึดมั่นในความสามัคคีอยากจะให้ยึดมั่นในความสามัคคีบางคนมีญาติพี่น้องคนสองคนก็ไม่ให้ความสามัคคีสองคนก็ไม่ให้ความสามัคคีบางคนในเล่นการเมืองนู้นปักนี้ปักแต่ละปักนะแต่ว่าเขาอยากจะให้มีความสามัคคีศพนี่อยากจะให้ความสามัคคีแล้วก็ประการสุดท้ายก็อยากจะให้ทำความสามัคคีแล้วก็ทำสามัคคีและอุทิศทำสามัคคีอย่างที่เขาบางที่ก็ไม่เคยเข้าใจนะบางทีญาติโยมก็ไม่เข้าใจเราทำสามัคคีทำเอาเป็นอยากจะเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพสามัคคีแต่ว่าบางทีก็โกรธก็ไม่บอกว่าคนนั้นไปทำสามัคคีแล้วก็ไปเป็นเจ้าภาพอุทิศส่วนบุญกุศลให้นี่ก็เกี่ยวกับเรื่องอยากทำสามัคคีทำความดีและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับผู้ที่ตายไปแล้วนี่ก็พูดอีกนิดพรุ่งนี้จะกลับไปบ้านนะเพราะแต่ว่าเรือเฟอร์รี่ก็ประมาณ20 ครึ่งออกจากลังกาวีไปกัวลาลัมเปอร์ถึงประมาณ11 ครึ่งแล้วก็นั่งแท็กซี่ไปบ้านกอแดงนะครับไปบ้านกอแดงเนี่ยชั้นเป็นที่นู่นหลังจากชั้นเป็นที่นู่นก็อยากจะรวมทำบุญรักฮิตที่นั้นเพราะว่าหลายปีมาแล้วเคยได้ไปมาที่นั้นที่สำนักบ้านกอแดงสำนักบ้านกอแดงก็เคยมีประคุณต่อเราหลายคนนะที่ว่าเคยรู้จักกับพ่อหลวงตัวชีนะพ่อหลวงตัวชีเคยสินเคยโยที่นั้นแต่ว่าสินไปนานหลายปีอยู่กันล่ะหลายปีนี่ก็คิดว่าเราอยากจะทำบุญอุทิศให้เขามั่งนานที่ปีละครั้งไปนอนอยู่แก่ๆ
ก็บอกพี่ชายว่าถ้านิมนต์พระมาไม่แต่ว่าไม่ทราบว่าจะยังพระหรือไม่พระวันพรุ่งนี้ถ้ามีก็ถือว่าดีถ้าไม่มีก็ถือว่าโรคระบาดนี้เป็นเรื่องสำคัญบางรูปบางคนก็ไม่อันไปญาติโยมไปได้ก็ตามเกลียนเชิญนั้นญาติโยมไปที่สำนักบ้านกอแดงก็ปลูกแต่ว่าอาตมาก็จะไปถึงโน้นไปถึงที่นั้นก็ประมาณกับที่12แก่22นั่นแหละหรือว่าที่12เรือคิดว่าไปชั้นเพชรแล้วก็เดินทางกลับบ้านไปเยี่ยมแม่วัน2วันแล้วก็ค่อยกลับมาเพราะว่าบอกเพราะว่าเคยคิดไว้เลยว่าในเดือนนึงก็อย่างหน่อยๆก็วันนึงได้กลับไปเยี่ยมแม่นั่นนี่ก็พูดมาก็พอเห็นว่าพอสมควรนะญาติโยมว่ามันถึงเวลาดึกมาแล้วเหมือนกันแหละดึกหลังสวดมนต์ยาวในนี่ก็เดี๋ยวก็ถ้าญาติโยมว่างก็ให้ญาติโยมได้ตรวจน้ำไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเพราะเขาตามที่เขาขอถึงว่าเขาไม่ขอก็เราก็คิดว่าสมควรที่จะอุทิศตรวจน้ำไปให้ผู้ที่ฟังที่ว่าจะได้เห็นไม่เห็นก็ดีหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดีเขาก็อยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลตรงนี้นะครับนั่นก็ในท้ายที่สุดก็อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดอันเป็นไปในทางธรรมอันเป็นไปในทางที่ชอบแล้วขอความปรารถนาของญาติโยมจงสำเร็จทุกท่านทุกคนเถิดญาติโยมอย่าพึ่งไปไหนนะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ไม่นานจะได้พูดคำทรงคำแล้วก็จะได้รวมตรวจน้ำบางคนก็เห็นว่าไม่ใช่ภาษาของเราก็วิ่งลาวบางคนก็รู้กว้างไม่รู้กว้างไปบางคนบอกว่าแช่มั่งไม่แช่มั่งเดี๋ยวแต่นะกำเสียหุดยิ้วลังโกอูเตรียมเสียทันลายโจโฮสูหอลังกากีกิแม่ลังโจกงติกลังโกอูทันเทียเก่งแล้วโจกงติกกำเสียเลยเชียว่ากงจิเลกอสูภาษากงโกยซินนี่กอสูโกยซินนี่กอสูอีหลังตันหามิส่วนลังเอใจแล้วลังโจหออีหลังหออีเอวกินหอเอวกินในโกยซินแล้วลังโจหออีเอวกินจุนลงอีหลังเจลังโบโจอันนี้ควันบนตันอีหลังโบกำมวนกำลังกันโจบุละโซเทียนเตี้ยวละอีหลังโกยซินแล้วลังอีหลังใจลังtapiลังกะกีเสียงเบยองลังเบยองโซลังเตียวโจจิเลกงเต็กหออีหลังเนาะโทตามโปกิแมฮีบังลังเทียนะโอกงเต็กโจกงเต็กหออีหลังตามโปตันขัดเองหอยเสียงหออีหลังจีร้านจีตามโปเนี่ยว่าโกเกกงวันนะอวดตามโปแล้วอโมตามโปthank you for listening to tonight thank you listening so I'm finished of the speaking tonight about those somebody pass away need what need from and thank you from devotees invite this speech for talking about those who pass away. Terima kasih kepada yang sedang menunggu. Terima kasih sekali lagi kepada umat-umat yang tunggu dan yang menjemput saya mencakap tentang orang yang meninggal mau apa pada malam ini. Terima kasih dan kita akan buat pelimpahan jasa kepada mereka sekali lagi pada malam ini. Kamsiano. So pada malam ini saya akan berhenti dekat di sini sahaja. So kita akan membuat pelimpahan jasa kepada semua makhluk yang di dunia ini. So kita bersama-sama kita membaca pelimpahan jasa.
อันมยังอุดิสนาทิธนาคทายโยปนามาเสอิมินาปุญญากรรมเมนาอุปชัยยาคุณุตระอาจาริโยปาการาจามาตาปิตาจยตากาปิยะมามังสุริโยจันติมาราชาคุณวันทานาราปิจาปรมามาราชาอินสาจตุโลกาปลาจเทวตายะโมเมตามนุสาจามัจจตาเวริกาปิจาสัพเพสตาสุขีหันโตปุญญานิปากาตานิเมสุขังจติวิตังเดนดูกีปังปาเปทะโอมตังอิมินาปุญญากามเมนะอิมินาอุทิเสนาจากีปาหังสุลาเปเจวะตันหูปาทานะเจตนังเยสันตาเนหินาธรรมายาวะนิปานาโทมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวะยะถาชาโตภเวภเวโอโจจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยามหินามาราลาพันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุเมพุทธติปาวารโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโมนาโทปเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังละพันตุมาอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิKita akan berjumpa lagi hari Isnin depan. Nah, kita akan berjumpa lagi. We meet together and at next Monday. So cảm ơn nó vì lăng cô chạy là si thiên cô gì cô bài ít nó bài ít Monday ญาติโยมนะติดตามได้นะญาติโยมได้รับฟังเล็กๆน้อยๆหาสาระในช่วงที่ระยะโควิดขอบคุณครับเจริญพรทุกท่าน